Saikot ACG BJP MLA Paolienlal Haokip ki Haurak Mari-Makhong CEO Office Manipur na Lebak Miyamda Asengba Khanghangadabadi haina social activist Shanjoy ahan themna taksilakle Shanjoy ahan themna thanurakpa video message amana hai social media amadi atay media platform singda report tawnarakpagi matung inna Paolienlal Haokip asi kumja 1954 marida poki hai aduga mahak amasung mahaki imung manunggi members sing amata kumja 19 fauba Saikot ACG electoral roll da yaude haribasi na achumba oiragade sangkraba chahi 93 asi mahak amasung mahaki family members sing kadai da leirubagi haina Shanjoy ahan themna hanglakle mahakna hai Paolienlal Haokip kadaidagi lakpano amasung chahi 93 ki voter record voter ki Mari-Makhong haurakpham suklei leitana matau karamna Saikot AC da MLA oina karankhibano haibasi miyamgi wahang oirakle maram aduna CEO Office Manipur na BJP ki MLA Paolienlal Haokip ki marik chumba voter record amade mahak matau karamna Saikot AC da voter oibano amade hana kadai da voter oirambano haibado khangangadabane Paolienlal Haokip asi icham chamba voter ama nate mahak hauzik miyam ki mihut oiribane mahak kumba thodang leiba MLA amana fauba voter da achauba namthak tauba ngamlagade atopa achamba miyoi singnade kaya yamna oidapadaba upai sizinaduna voter list ming chansalam kadage haibase wakhalna lamsilubada pipaiba poki hainaso mahakna makhatana phongdukhi Namfu hafuda ngami haidana kaigumba population census se tongana balak na ko taragadi lamdamasi da thon ningdaba thodo wa thok mayam su tholakani adagi chuma takta lamdamasi gi tungi mirolda aiko yellow proof singi political economic identity amasung tongan ba social gi right kaya marunda akai ba singna balak na nom su fe na ko yellow proof se mangi ya ga ki bulai maramasi na lengang na hoji mapung oina yam kanna viral oiba aikogi Paolienlal Haokip ki mahaki electoral roll gi chap detail marik chumba achum aran mahaki Mari-Makhong se chief electoral officer gi office na Manipur miyam da lebak miyam da mahaki facts and figures sing do mek seng na miyam da kangan bam thoi